Nagosogeire bwaire buya omwancho omorigire bw'etaseni kia Ndizi TV yaragire ensa eyemo ya bono mogoroba chitariki 25 na mochie omotenyi 11 omwaka o 2023 buna ere botambe rituko ria Jumapili nigo tokomerana ase embe ase ekerenga giokoenekia buna kwanyare koba okwemanya ng'a nyare koba gagwateka korwa mambia goikera chingaki buna echi Abigaili nyanchama nere okoenekia buna chibicha amo neriogi chiagocheire ase enchera y'oboikeranu ritirane ngorokwa Josephat Amisi Ngoirana ande ase egeka getari getambe, erinde tonyare koba tokomanyana amo naye, ng'a nyare koba gagwateka. Omwanchi omorigereria, inyora boigo amayia aya nabo okoyabwate goetera ase emetandao yaito ya Facebook, Ndizi TV News Digital, goetera ase ensemo eria ya YouTube, buna Ndizi TV News chingaki echi echi boigo goetera ase ewebsite yaito ya www.ndizitv.net erinde onyare koba gokwemanyia ng'a nyarire koba gagwateka korwa bwakete goikera chingaki buna echi. Erieta riane ngorokwa Josephat Amisi nakwariganirie Ase enchera y'oboikeranu amange agenderete ime na isiko y'orogongo rwa Gusii anene, siasa nigo egenderete koba gegotiria amaberera ase oborai bwa ensemo ya Gusii ase abange babwatokire chingwana chiabo ing'a oboteneneri bwe county ya Kisii nigo anene bobwate emechando gati y'abarai abo banyare koba gokwana ase chinsemo ao. Karibu sana tonyare koba togosanga Amo naye amayia ensa eyemo emarogoba ya bono omwancho omoriri nigo agocha korwa ase ekaunti ya Kisii ase egati y'abarai aa korwa ase ekaunti ya Kisii bakoragwa nere anene omo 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 bakoragwa nere omochumbe bwe constituency ya South Mugirango Silvanus Osoro. Rituko ria igoro gose omogoroba o igoro nigo banyarete koba bakomerana ase enga yaye omokonyi bw'omogavana bw'ecounty ya Kisii Daktari Robert Monda ase ekerenga gi'okomanya ng'a narai agendererete anene ase chinchera aa echiokoenekia buna amagenderero ime ecounty ya Kisii anyare koba gagoikerana. Gati y'abarai abo banyarete koba bagoikerana ase omoyega oyio nomonene Senator bw'ecounty ya Kisii Richard Onyonga naboigo omowomen rep bw'ecounty ya Kisii Doris Donyatoto gati yabo anene omochumbe bwe constituency ya Nyaribari Masaba Doctor Mandu gotonyora ngo aria agendererete anene ase enga yaye omokonyi bw'omogavana ime ecounty ya Kisii Doctor Monda. So the purpose of uh, the meeting is uh, uh, to just pay a courtesy call to our His Excellency Deputy Governor. Our county's uh, development program, both present or those that are active or ongoing, the future programs by the county government. Kwa hivyo tumetembelea naibu gavana because it was very easy to get him. And then he's also explained to us what the county has been doing for the past 13 months, although in a struggle. He raised the issue with the new development ambayo mmejua sasa hivi where the control of budget alipeana kind of a precondition for the further disbursement of the funds to the county government. Kasema kidogo itaweza umiza wafanyikazi development, kwa sababu bila kuprove why the county government classified some pending bills as ineligible. Na kwa hivyo those are the issues that we were discussing, what things or the parameters that we may use to unravel the challenges that we're having as a county in terms of development and everything. Although together with us, he also accepts that our absorption rate as far as development funds is concerned is way too low and below par. And committed that he'll continue engaging the governor as the head of the county kusukuma na kuangalia kama mahali wamekwama kidogo wanaweza rekebisha so that development irudi ifanyike hapa Kisii. For 13 months hakuna kitu imetandeka. Zile kidogo tu na deputy governor amekubali, lakini amesema wanaendelea kuengage, one ile kidogo makosa mahali pengine iko ama further engagement that is supposed to be done ifanywe na viongozi wote waje pamoja ndio tuweze ku toa hayo hizo challenges so that development ionekane Kisii. Ya mwisho pia tumeengage ni maneno ya MCS. Wengi wametolewa kwa committees wakiuliza maswali tu ambayo sisi tumeuliza. Wakiuliza maneno ya pesa ya maendeleo, wakiuliza maneno ya oversight, wakiuliza maneno hiyo vile budget walikuwa wamewekewa kila ward 39 billion ikapunguzwa 27 billion. I mean 27 million. Ametuambia kwamba ni vizuri viongozi tushikane tufanye kazi pamoja, both national and county government, ndio tuweze kuletea watu wetu maendeleo. Togoska mutwe omwanchwa omorigeranigo abaibori b'esukuru y'oboroso ya Seth Green Hill Academy gotoka sensemo ya Jogo imeye county ya Kisii besokire na kumwirunganiria amachibu amabe anene ya matemu ayanyarako bagakobwato kwa bwango iga amatemu arige klasi kia gatana gatatu a KCP korengana na barabo nigo batebire omwana omotanganire gabwate amax chimia isano ne mirongo etano netatu ayo ere anene ng'ana yogokumia ase esukuru eyo ase emiaka yanyarire koba egoeta nyarire koba gegokoria buya nigo bono baburirie omowaziri bwa chisemi Ezekiel Machogu anyare koba kobwatia eng'ana eye na kwenekia buna abana abo banyare koba bakonyora amachibu abo amarongo morikio oito amang'ana maiya Mildred Momanyi nigo asanga amo na intwe oroboti orwo. Magega ya matemu amanene a KCP gocokigwa abuchi tariki emirongo ibere na isato omotienyi oyo iga nigo abange bagenderete gochengera amachibu abo ase korende nonya nabo igo abande batagokereti amachibu ayo. Nase esukuru y'oboroso ya Seth Greenhill imeye county ya Kisii ase bono abaibori bakwemurunganeri okoriki okobe kwa machibu ya matemu ayo ase bono abange batebire abana babo nigo babeire bagokora buya nabo igo ase batebire esukuru eyo tiyanya korikia amachibu buna yorinde. The boy like my son who has been topping gets 336 marks among others. So we are only asking for fairness. Let this exam be reviewed and be remarked. Mtoto wangu ameingia tangu baby class and he has been doing well. Hii ni kama ni machozi inanitoka machoni mwangu ninapopata mtoto wangu ameanguka mtihani na 300. Nimeshangaa sana, ninaona hii sio haki kweli. Kuja kwetu pamoja hivi ni majonzi, tumekuja ili tuweze kutiana motisha, maana watoto wetu wamelia kiasi kwamba hata wamechoka. They are in quagmire situation. Sisi wenyewe ukituangalia macho ni mekundu, tumelia. 353, imagine 353 hii shule. As expensive as this school is, mtoto wangu hakuna siku hata moja amewahi kuja chini ya max 400. Abaibori abo nigo baigo batebire obotutukanu nigo bokororekana gati y'emirimo ao ao ase ng'ani eyo yaigwa okoboko na omwarimu omonene bwa esukuru eyo. Mtoto Joy aliwekewa sign language na shangaa hii ni ishara kwamba NEC kulikuwa na kasoro kubwa sana. There were kids that were given marks that we never registered for the subjects, like Kenya Sign Language. These kids were given, around 12 of them were given marks that were we never registered for the subject. The Kiswahili subject was blank. And then there were kids that were given marks that we feel that were not theirs. Like you find a kid is given a marks like 25 in a one particular subject. This 25, it probably could be either the composition that was keyed in for this kid, or it was the CRE that was given. That was the case for the social study CRE. So you find the kid was given 25%. This 25% could have either been the CRE that was keyed in for this kid. These are some of the complaints that we have given the NEC to do a review so that at least they can give us the rightful marks for the kids. Boigo nigo bagania ekiombe getenerete amatemwa imensi ya Kenya NEC gochia kurigereria eng'ana eyo. Tafadhali NEC, address this issue and then make sure that you review. Then we as parents tutatosheka, tutaridhika, and we want this one to be handled with speed. Wizara ya elimu nataka tu iangalie kwa sababu inaonekana Kweli kabisa kulikuwa na makosa kwa KNEC. Nonya naboigo nigo Omwalimu Omonene aenekiri buna nigo barika riuko gochia ekiombe ekio getenenete amatemwa ime y'ense ya Kenya gose KNEC igoro y'amachibu ayio ase korende bataranyora amachibu ande ase boigo atebire buna nigo KNEC erache goisaransa ribwo rituko ria rero erio koenekia gose korigereria ase oboime ase obotutukanu bwaberete. Not yet, we have not received any response from the KNEC as they mentioned that uh, they should be having um, a, I think a, a committee today. They are they are having some discussion concerning uh, the outcome of this KCPE. We are hopeful that uh, by the time that they are done with their discussion, uh, probably we shall get a feedback from them that is positive. Ripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi. Mbuya Moriki oito Mildred Momanyi ase oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu togosuka motwe ase entunde ende nigo omobunge bwe constituency ya South Mugirango Silvanus Osoro agendire koba agakomomochia omogavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati ase oboteneneri obobe bw'emeroberio aa ime ye county eyo ya Kisii gokwana ase omoyega bwa amatanga ase constituency ya Bomochoge Chache nigo Osoro boigo aboririe gavana arati anyare koba kwenana ribaga gochia ase aba MCA aa babwate ebirengererio biri bire mamincha n'oboteneneri bwa anene bw'ekaunti eyio. Tiga ngo tonyore aria agenderera ase omoyega oyio bw'amatanga. Tocha amatanga ng'a nkoboria bore chinyagitari abagusii karatire siasa chia 2027 enari etabi yokoboria omoraia amagenderero kagotenena igaa karatire siasa yebitambaa na siasa yamarangeti na siasa ye yamaburi karatire eyio chibesa omonto akoiba 10 billion chiasoa omobuko orusi chimilioni ikomi obuncha mia mbiri mia mbiri echinde ogore amaaburi, echinde ogore ebitambaa, oreta. Oteba kera omonto nomobe, ekero kera omonto agoboe kobori. Ekero kera omonto agoboe kobori. I am asking you, epara eye naetire, rora, abangwana epara eyio bagoeta, korwa moino baka moino, epara eye naetire embe, chitakiri korosiwa ne county government. But nokobaboreria, osoro nigo achire omochoge gochega. Osoro nigo achire gochia gokora amare, osoro nigo achire gokora gento gete. Gaki, buna nakwanire, naramire onde. Tinkobaboria igoro ya ECD, naende tari bono nachaka, nonya nongwae, bori, baba mosio barenge oo. Inche osoro, bogirango, ekero ngwae atagete korusia enyagitari yarenge enyamarande, aye kore mosocho, namoseretie nkamominyokia. Naende aba MCA aba bande bane mbare bare iga buna oyo narotereire iga, bagatenena bagateba ng'a yaya, osoro mbobore. Nkabatebia, Ngosari more. Nkabatoma bonsi nka inkabare bonsi bi nkabe baraba ng'a bagasoa. Aye Amosi otate. Omoriki oito Brighton Makori nagendete koba kobwatia oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu chingaki roranyare koba tayari ntonyare koba togosanga amo naye omwanchwa omorigera togosuka motwe nigo omorai bwense Daktari William Ruto anyara koba akora abarai bande ase omoyega bw'amasabo oyio onyara koba ogokorekana ase ensemo ya Kahawa ime ekaunti ya Nairobi gokwana korwa ase chinsemo echio nigo omorai oyio Ruto anyara koba agakoira ribaga erio koerera ane nemeroberi aa Eserekari yaye yanyarire koba gegoikerania egati yabo koenekia buna yanyare koba gegoting'ia aane nesecta eria y'obochenu kobwaterana aane nebiombe ao. Nigo boigo Ruto anyara koba agotogia oroboti orwanyarire koba rokobwatokwa aane nekiombe keria konye kegoisaransa erio gokwanera chingwana echi chiabene. Ase atebire nigo eserekari yaye erache koba gekoenekia ng'a yanyare koba gegoikerania ebitambo Erio ekomiti eyio yanyarete koba gegokwana omoriki oito amang'ana Evelyn Osero namange mono. Chingaki echio Ruto nigo akwanera chingwana echiabere chigokorekana egati y'eserekari n'ensemo ekwamireria eserekari ase ateba buna ensemo yaye naboigo chinsemo ao nigo barachi kobwaterana erio goikerania amaganio ao ao y'abanainchi kobwatekana noroboti rw'echingwana echio. I want to congratulate all the teams that were involved in the dialogue process. They have come up with recommendations. I have seen the recommendations. They are in good stead. All the recommendations they have made, they are practical. We are going to work on those recommendations. to reduce in areas they have recommended, to do whatever they have uh, recommended in parliament. Those that belong to the executive, I will make sure that we execute without any delay. Yale mambo mengine yote wamependekeza, sasa nyinyi wabunge mwende mukalie hiyo maneno, tumalizane. Sisi Wakenya wengine tuungane, sasa tushirikiane na kujenga taifa letu la Kenya. Ruto boigo nigo akwanera emerobero ao ao y'eserekari y'okoreta amagenderero anene ase ogokinia ebirengo bi'obochenu ime ense ya Kenya goetera ase abobisa b'obochenu ase ebinyoro gose Community Health Promoters. Chingaki echi boigo nigo ateba kobwatikana nomorobero bw'obwagachi bwe chinyomba ase rigori ria inse, nigo abasaa abange barachi kwenyorera ribaga ri'emeremo ase enchera eyemo y'okwegendereria. Na tunataka kila community health promoter aweze kufika kwa manyumba yenu, tuweze kushughulika na mambo ya afya pale nyumbani, hata kabla hujaenda hospitali. Pale mbele tunasema in our new social health insurance fund, hautaambiwa tena pale hospitali ati kadi yako imeisha pesa. Tumeweka mpango kamili ya kuzalisha ajira ya vijana, kwa sababu vijana ni wengi Kenya, hawana kazi, na kazi haiwezi kupatikana tu hivi, lazima ipangwe. Ndio tumepanga kazi kwa housing, tumepanga kazi kwa digital platform, tumepanga kazi kwa export of labor, na hiyo kazi yote inaendelea. Ile ya housing imeanza. Kenya sasa tuko na watu zaidi ya 120,000 wanafanya kazi katika program ya housing. Abarai ao ao abwo baikerana ase omosangererekano oyo nigo barorokana kogokera emerobero y'eserekari y'okoreta amagenderero ase abanainchi anene ase amang'ana a uchumi, ase bateba omorai bw'ense obeire gakobeka omokia bw'okobokia uchumi ekero ekoreng'anigwa ne chingaki konyora atarasoa abisi. Hakuna kitu rais anafanya ambaye haiko kwa plan. Anachukua plan yake ndiye anaenda akisoma one by one, he is fulfilling his plan. There is nothing new he's doing. Na yeye alituelezea this is the way to take Kenya from where it is today to the next level. Zile shida tuko nazo hasikuja this year, alikuwa ameziona akatuandikia, tutatoka kwa hii shinda tukivuka kwa hii shida namna hii. Kwa kutumia akili peke yake, Mheshimiwa Rais ameweza kushukisha gharama ya bidhaa muhimu kwa njia kubwa zaidi. Ase ensemo yaye omogachi bw'ekiama kia UDA oyo boigo ore omochumbe o Kitutu Chache North ime y'ekaunti ya Kisii Japhet Nyakundi nigo agania abanainchi koba abatoereru na goteba eserekari nebwate emerobero emiya y'okoenekia buna ense ya Kenya yabeire kegosuka bosio. Mimi nawaomba tuweze kuwa na subra, manake Mheshimiwa Rais na serikali yake ya Kenya Kwanza inazidi kufanya kazi that in the next 3 years by the time you are going to the next general election, hii Kenya haitakuwa Kenya ambayo mlikuwa mnaona hapo nyuma. Ngoripoteria Ndizi TV, erieta riane Evelyn Osero. Mbuya mono omoriki oito Evelyn Osero ase oroboti orwa ase enchera boikeranu togosuka mote nigo bono omowaziri bw'amabuta ne chinguru chi'omorero gose chinguru chi'estima Davis Chirchir anyare koba gagwesokia tenena na goteba buna eserekari yabekire emeroberi eri koenekia buna abakenya aa banyare koba bakonyora anene estima eyo ase chinga chiabo. Gokwana rituko ria rero nigo boigo Davis Chirchir yatebire ekerenga gia eserekari boigo nokoenekia buna kianyare koba gekorwania oigurube enene gobwatekana rigori rinene ase estima ase boigo atebire ng'a chinsemo aa gati yabo chiri chigotoka ase ensemo ya North Eastern inchi chikoba chikwenyorera ribaga ria bene naboigo kobekerwa estima. I therefore wish to assure everyone that the ministry is actively working to ensure the provision of safe, reliable, sustainable energy at a time like this when we are dispatching so much of hydro, which goes to the grid at about 3 to 4 cents US. We should be seeing cost of power coming down because we'll slow down on diesel. But more importantly, even as we lower the cost of power, we want to make sure one at the core, our people in Garissa are not impacted. And the impact at the moment are the flash waters out of those rivers from the Meru Mountain, Nyambene, and like I said, uh, Tharaka Nithi and so on and so forth. Um, at the moment we are generating about 80%, about, I was told what, 82%? 82%. 82% from this cascade, which, which is quite good. We have gone as low as 30% previously. And so, like I said, we'll see the cost of power uh, coming down. It's good if we have this kind of um, uh, hydro, the whole year, but importantly, we live in times of serious climate change. Uh, COP28 is when? Next week? Yes. And we'll be talking about these things. Rains during seasons when it is not supposed to be rainy season, and drought when it's, there's not supposed to be drought. So we'll continue also to work in the ecosystem conservation. In our ministry, we have a target of uh, 30 million trees. And I think when you come around here, you will see that we are maintaining and conserving the environment. Gotigana nengwana eyo yaye omwaziri bw'amabuta ne chinguru chi'omorero Davis chiri chirito gosuka motwe nigo bono omobishop bwe diocese ya Kitui Joseph Mwongela anyarire kobaga gokwanera ase entunda ende anene embura egendete koba gegotwa ime ense ya Kenya koreng'ana Mwongela nigo atebire embura na ebisio nabo igo nigo nyobwenete koira chingaki echi ekweneke buna banyare koba bagosimeka ebimeri ao nabo igo emete irachi koba ekweneke buna nyare koba gegosira enchara nabo igo korwania ane nogonchoreria kwerire gagokwana amo ne chinyomba chioboraria nigo omobishop oibo iga koba gakoboria eserekari nyare koba gekweneke anyare koba gekwena nobokonyi bwa bwango gochia ase abamenyi abo banyare koba bagotagorerwa anene chinga kubatikana na ange gochia ase abamenyi bari bamenyete ang'e chindoche chichigenete koba chigoichora amache nigo omobishop oyo anyare koba koboria abamenyi abo banyare koba bakong'anya korwa ase chinsemo buna echio na koenekia buna banyare koba bakong'anya gochia ase chinsemo chiria chire chingiya. It's a blessing here in Kitui. I know the roads are being damaged, some of the crops, but highly because we live on high altitude, in general, the rains are a blessing to us, and I encourage people in a very special way to protect the economy, to plant trees, to grow trees, not just to plant many trees, make the environment green, take care of ourselves. But because we are not used to water, let's not cross flooded rivers. It is very risky, even small rains. Let's stay away from the rains and flooded rivers. Let's be careful. For all the youth, as now we wait for Christmas and the New Year to go back to school, take care of yourselves. Let's take care of one another. Let's pray for peace. Let's pray for development that we may continue. To the government and all our leaders, God has blessed us, but it's a shame we complain of floods, but then start complaining of drought. If we can come up with water harnessing systems, proper ways, even giving water tanks to poor people, making sand dams, coming with earth dams, collecting the water and preserving it for the future to go into rain-fed irrigation, not just waiting for rainfall. There's a lot that we can do, and it's my prayer that we work together as a county and as a country that we prioritize water harvesting, water conservation, and proper farming ways so that we get a bumper harvest. As the Bible says, there can be 7 years of famine, but all that leads also to 7 years of a bumper harvest. We protect what we have to save us and use during the hard times when we'll have no rains. Gwetania miaka ikomi magega yogochakigwa oboteneri bwa chiserikali chie chikaunti na eserikali enene kogendera koba gekobwatoka chibesa gochia ase chiserikali echio bono nigo ekiombe kerigeterenete chimbwa na okorwania obokorumi EACC yesokire na goteba buna oboteneri bwa chikaunti aa tiboranyara koba bogosieka emegwa ya anene egendete koba ekwenekia obotu bwe chibesa nabo igo obokurumi ase chikaunti banyare koba bogotangwa bakoragwa ase omoigo nyarete koba koreta amo babwatani a abo boteneri bwe chiserikali chie chikaunti niga omokonyi bwa omonyakerogo bwa ekiombe eki kia EACC Daktari Monica Mwiru anyare goteba boigo eserekari enene nigo ase chintunda chinyinge yanyare koba gekobwatoka chibesa chiamagenderero gochia ase chiserikali chie chikaunti bono goikera bono iga niga atebere nigo omobaro omonge bwa chikaunti otaranyara koba goikera chira chiamagenderero gochia ase abamenyi ime chikaunti ao ao. Open door policy. We believe we are operating a government that can be critiqued, that can be improved, and we do not have a monopoly of knowledge. We do not have a know-it-all attitude. And therefore, when control budget, when the audit office in Nyeri, when EACC, Nairobi and Nyeri, whenever they come calling, our doors are always open. When we come here as EACC, we are coming here as partners. Uh, because this uh, scourge cannot be uh, fought alone by the lead agency. The fight against uh, corruption achieves far-reaching impact when uh, the leadership of an institution upholds the core values of good governance and is uh, committed to transparency, integrity. We want to put our finance system in a way that at any one time an auditor comes, they can access an interface where they can get all the information. We will examine the existing policies, guidelines, procedures, and practices applied in operation of the county executive and assembly. We will analyze the status of adherence to policies, guidelines, and Gotigana neng'ana eyio erengete obokurumi ase chikaunti bono nigo omoroberio bokogayana nabo igo kwenekia buno abanyareko omorembo onyare koba bokoirana ase ensemo ya Sondu ase omobaga bwe ekaunti ya Kisumu na Kericho onyarire koba gokoreta rigesa kobwatekana na abarai ao korwa chikaunti echi nyare kotwara ebikaraso obwango iga bakoragwa nere omogabana bwe kaunti ya Kericho Eric Mutai nigo atebire omosangerekano oyo koreta amo abarai aa nigo nyarire koba gokoene ng'oakire ebitambokero ase oiga aborire abamenyi be chikaunti echo ibere banyare koba bakogendera ase okoraria omari. And the message we have been sending out for avoidance of doubt is that we all call for peace anytime. And we are asking all our residents, as we talk with Kisumu County, as we talk with various actors in security, at some point we are going to resolve this problem very soon. Already, Rongone ama alikuwa nimeita kwa ofisi yangu pale, tumekuwa na, na maji, tumekuwa na national cohesion na tumeweka timetable of the discussion and I know at the end of few months ahead of here, we will have resolved the issue of Sondu once and for all. Making tremendous improvements in the security situation in Sondu as two communities, both from Nyanza and Rift Valley. Na kwa maoni yangu bwana DCC, GSU wasitoke Sondu mpaka tuwe na amani asubuhi, mchana na usiku, wasitoke. Mimi ndio na oversight and I've been speaking to you almost on a daily basis. Jumatatu tumekubaliana na Mheshimiwa Duma kutoka upande ule, tunakutana Jumatatu hapa Sondu on Monday. Roboti oruo korwa ase ensemo ya Sondu omwancho omorigere naru rogotoira ase omotimoko omweng'e kegima tosuka togenda are koba gosanga ekerengeri kiago amo naintwe gwetera ase emitandao yaito ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News boigo gwetera ase website yaito ya www.ndizitv.net kobwatekana na amayari togenda tokoba togoko ase omotimoko omweng'e kegima ngwera nande ase geka getari getambere tunyara koba togosanga amo naye aria agende tokoba gagwateka. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Omorigereria bwe television ya Ndizi TV nigo togokoiraneria ng'a mbuya mono ase okogenderera gotorigereria na gotosira kera rituko ase emeruberio yaito yonsi chinse emerongo ebere na ine. Bono onye kende giakorekanire ase ekenyoro kiao ekio otagete otomanye ase obwango mono abwo ndaisi beka enamba eye ase esimi yao enoti isano na ibere inya isato isano na emo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo erio toakere na abasaki baito baike asore na kobeka oroboti obwo ase embeo. Emesa y'amang'ana amaya ya Ndizi TV nere eyio kwabekire esimi yao ime. Ochakere bobazi, ogende bonchari. Ekaunti ya Kisii mogachora etaya koba omogavana oino, na bono omogavana Paul Simba Arati Etaya amo nekaunti yonsi ya Kisii bakobaarigania ase omoyega bw'ogoaka mbuya mono Thanksgiving Party Jumanne getariki 25 na isato ngotinyi ikomi na rimo omwaka oyoiga o 2023 meyegeti kia Nyamache Stadium. Omogeni bw'esiko nomorai bw'obomo bwa Azimio One Kenya omosike Raila Amolo Odinga. Nabarai bande be ching'encho chionsi ime ya Kenya, gose engima mbabororo, abanyangero bachire nkuma buna bono Prince Ida. Naboigo bonsi korwa ase orogongo rwa Gusii. Omoika bw'omotiki minto nechiponga pointi chi'omobere. Ejumaine iga etariki 23 omotinyo iga o 11 omwaka oyo iga, mwense mwariganigwe. Omachoge bwaborabu omachoge chache aye sauti mugirango Nyaribari. Kera oyomo nabwate obosibore bw'okwemanyia koreng'ana nerichiko. Na gekogera ase entunda ende ime egetaseni kia Ndizi TV tokobaretera Emanye Jumatatu. Kera rituko ria Jumatatu ense eyemo naboigo chinsa isato. Ime ya Emanye Jumatatu omwancho omorigia nigo togokoretera amanga yanyarire koba gagwateka ime na isiko y'orogongo rwa Gusii. Ntobe togogosangereria amange kobwaterana nabasaki baito anene chingaki echi iga abakenya bagendererete kwemurungania kobwatikana nogokong'a kw'obogima. Nonya nabo nigo oboteneneri bw'eserekari ya Kenya Kwanza bagenderete koba bakoboria abakenya banyare koba bagokanyeka chingaki bagenderete koba bakobeka emeroberio y'okoenekia buna obogima bwanyare koba bokoroba. Aya onsi nime y'emanye Jumatatu ekero boigo torabwaterane nere Joshua Uta ase ensemo y'ebimanyererio. Naboigo emanye chigosori nigo moranyare komokumerana amo nere Sultan Victor Obang'e anyare koba gotoerera amange ng'a anyare koba gogwateka korwa aase ebitii biaito bie chigosori. Tomocha gosangana inche Evelyn Osero. Na inche Josphat Amisi. Ime ya Emanye Jumatatu. Oboremi nobonda nomoroberio bw'ogwesemia na kwemanyia igoro y'oboremi bw'ekerero. Ase abaremi bonsi ime ye riroba ria Gusii nabeire ngobatebia ng'a oboremi nobonda, naboigo oboremi nesiro. Nabeire ngogotaria ime ye riroba ria Gusii twaumerana nabaremi ao ao ase togosangana gokwana amange. Obonda bw'ense ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao ao, gati y'ebimeri ebio nekawa, echae, gati y'ebinde ebinge. Emanyie Oboremi bwa mogondo, obotugi bw'etugo, na tekinolojia y'ekerero eyio abaremi bande bagendererete gotumeka na kobaretera rigesa rinene. Na Mildred Momanyi. Igo mbwatie ime y'omoroberi bw'oboremi nobonda, oyio ogochera botambe rituko ria Jumaine ensemo nenusu goika chinsa ibere chi'amagoroba, ndoche gokoretera amang'ana amange igoro y'oboremi, naende nigo ngogotebia ng'a teganeirie otware oboremo obonene erinde onyare koba gogokora oboremi. Nabo ogotwara ekegingi egesinini, Korende okore oboremi bosomete. Naende onye gotete endagera eyio etioke buya, erinde eri naye oigwe obote bw'okoyeria endagera eyio oniganeti egetunguo. Kore para igo ochigwerete ng'a nyare boiyekire chinsaga. Oboremi nobonda, Jumanne, chinsa ibere chia botuko, nomoiroro oye, rituko ria Jumatano, chinsa isano nemo chia mogaso, na Mildred Momanyi. Naro. Naro. Eproducer yane embwati twende mpaka ase omoremi mobori naki naki okora amabere aya anyara koba gagwansa iga mm. Ndizi TV, obwansu. Bw'omogusii. Mbuya mono naende karibu ase entunda ende omwancho morigere magega yokorwa ase omotimo okwo nigo togende tokoba tokwemanya ng'a nyare koba gwateka anene amaya ensa eyemo ya bono botuko togoika ime ekaunti ya Nairobi nigo omogabana bwe ekaunti ya Nairobi Johnson Sakaja anyara koba gakora omoyega bw'ogoakera ng'a mbuya mono anene ase ogochorwa Buna omogavana bw'ekaunti ya Nairobi omoyega oyio onyare koba ogokorekana ime y'ekaunti eyio. Gokwana korwa ase ensemo eyio nigo Sakaja aerera buna abanyanyimbo anene na abateneneri ao b'eserekari y'ekaunti ya Nairobi nigo bagenderete koba bakobwaterana amo nere kwenekia buna banyare koba bagoikerania chiira chi'amagenderero ase atebire nigo bono ekaunti eyio erache koba ekogenderera gokora buya na kwenekia buna ebirengo bi'amagenderero bianyare koba bigosuka motwe. These guys have to do their work. Our inspectorate is the most misunderstood team of officers in this country. They are misunderstood, wanafanyiwa kejeli. Ukiona clip ya 2 seconds kwa social media, you can make judgment without the context of what happened. I want to tell our inspectorate officers, mimi ndo Kanjo 1. I am behind you. I support you because you're returning dignity. Our God is a God of order. But as we return order, let us respect these people. They are our bosses, they are our customers. Tutazidi kufanya training, tutazidi kufanya reforms ya customer service, but let nobody put you down. Let nobody look down upon you. You are doing a good job. We, we shall deal with the isolated incidences. People of Nairobi, God has given us stewardship, kuchunga watu wake. Tueleze watu hii ni nzuri, hii haifai. Otherwise we will slide to anarchy when everybody wants to do what they want wherever they want. As part of the Nairobi County government, we have our company, our first company yenye yenye tulizindua. Our, our, our government has the ability to set up entities and agencies, na mojawapo ya hiyo ni Nairobi Water and Sewerage Company. Gati y'abarai boigo korwa ase oboteneneri bw'ecounty ya Nairobi abanyara koba goikerana ase omoyega oyio nigo bagokera ebitambokero ao bi'amagenderero ebianyarire koba bikoirwa n'omogabana oyio Johnson Sakaja ase boigo banyara koba bakoria eira na koenekia ng'a mbache koba bakobwaterana amo nere koenekia buna abanto ba Nairobi banyare koba bakwenyorera anene chiira chi'amagenderero a eserekari y'ecounty ya Nairobi yanyarete koba ekobariera. The feeding program in Nairobi is a key achievement of your administration. And as leaders, the work we do is the work of God, feeding our children, ensuring that they are all equal. Hakuna mtu anakula leo chips, mwingine pizza, mwingine githeri. Wote wa wadosi wa nini, all of them are eating the same meal. Thank you for that. Another thing, the remuneration of CHVs. That is something that they have fought for. Tangu niingie siasa 2017, those were the same issues nilipata. And for the first time it has been addressed. And Governor Sakaja, I want to request you that you entrench that, put systems to ensure that we don't get a leadership that does away with that. The challenges that we have in our country, in our county here, ni ile tu watu hawana kazi, people are trying to make a living. If you find those hustlers and wamekosea kidogo, usiwachape kiboko sana. Let us allow them uh, to, if they have done something wrong, we make sure we guide them so that they can conduct business in the right manner. This issue ya hawkers, we should look for a solution that will last. Saizi maisha imekuwa ngumu sana. Huyo mtu anatokea pale si kupenda kwake, lakini sasa because we have other challenges too, as we try to balance out, ulituambilia masoko, please Governor, expedite the process of constructing markets in Nairobi so that we can have this issue addressed once and for all. Tuweke unity yetu ya Nairobi na tupatie Governor Sakaja support yote, kwa sababu anatuhitaji. Mimi nimehudumu kwa hiyo ofisi, najua fitina na chuki za kila siku. Mheshimiwa Sakaja, perform, funga masikio, weka Mungu mbele. Togosuka motwe nigo bono eserekari enyare koba gekoborigwa korigereria buya anene chibesa chiria chikonyara koba chikoruegwa gochia ase chindemero gose ase erieta rinde land rates chiokoreng'ana nababwatani ao batebire nigo eserekari enyare koba gekoimokia ekerengo naboigo koba egetango gochia ase abange b'Abakenya gotwara ekerengererio Y'okwegorera endemero aye nigo akwanwa rituko ria rero nomoteneneri bw'ekeombe keria Hodari Homes Musa Katerina, oyio atiboria boigo abasae banyare koba bagwesokia na kwenekia buna banyare koba bakwegachera eng'eria ase ekerenga keria gi'okwegorera chindemero naboigo banyare koba bagwetenenera boka abanyene. Za ku, kuona kwa magazeti uh, the rate of the land itakuwa juu. Ningependa kuomba serikali at least waanze kuangalia mwananchi wa kawaida, kwa sababu uh, kama hilo, hilo jambo litapita, utakuta sisi kama Wakenya wengi sana hawatakuwa wanaweza ku, kujishikia kipande cha ardhi. So ningeomba sana serikali ya mtukufu uh, Samoei Ruto aweze at least akuje na mikakati ama mipango kababe ya kuhakikisha kila mmoja anaweza kupata kipande cha ardhi popote pale alipo. Wakati wa kuinvest ni sasa. Ukitaka kesho yako ikuwe mzuri, ni uanze saizi, ni uinvest sasa hivi, usingoje hadi ifike ifike wakati mwingine uanze kutegemea shamba la mzazi, utegemee ati mambo ya kupewa. Hapana, invest sasa hivi. Mambo ya kupiga sherehe uache. Mafuta lita moja haiongezeki. Lita moja ni ile lita moja, hata wakati ilikuwa ina cost, ina cost eh, shilingi 80 the same same hiyo lita moja ndio ina cost 200. Kwa hivyo unaona pesa ndio inaenda ikilose value. Kwa hivyo niongee na kijana ako hapo, msichana, usigoje mpaka wakati pesa zitakuwa mingi ili uende ununue shamba. This is the time to invest right now. Togosuka motwe okoborwa kwobosemia naboigo obomanyi igoro yechinchera ao chiokogora na okoonia oboremo ngati y'ebitango ebibeire anene ebina ebinge ase ebigambero imensa ya Kenya ekina kiairire oboteneneri bwe county ya Kirinyaga ase ekeombe keria kia ebigambero ekianyara koba egochakia bene omorobori bwokoenana amaigerio na obomanyi bwa bosa gochia ase abamenyi abo ase ensemo eyo bagokwana nigo abateneneri omoyega oyo banyara koba bagoteba ng'a ebina ebinge bianyare koba bigoikigwa ase ebigambero nigo biranyare koba bikoganyanwa ase chinga nabo igokoera ase enchera eria y'obotoereru. Fahamishwa ya kwamba kuna local chapa za Wang'uru ambazo hazijawahi kukamilishwa na ziko around 90%. Pia nimeweza kufahamishwa kwamba hawana desktop za kutosha, maanake tunajua kwamba tumeenda kwenye digital platforms in terms of kupeana mawaidha ya kisheria. Kwa hivyo tukitoka hapa tutaenda tuhudumie wakazi wa Mwea East na Mwea West wapate mawaidha, waweze kuongea na Kenya National Commission on Human Rights, waweze kuongea na ofisi ya Director wa Public Prosecutions, waweze kuzungumza na Legal Aid Network, waweze kuzungumza na Kenya School of Law, waweze kuzungumza na FIDA. Alafu wale ambao tunaona ya kwamba kweli wanahitaji usaidizi, tutaweza kuchukua hizo kesi tuwape mawaidha na representation ya bure ama pro bono services. Tunaangalia katiba inasema which kind of cases zinaweza enda kwa mediation na gani lazima ziende kotini ama zitatuliwe mbele ya koti. Pili, tunasaidiana na court users committees in different areas ndio tuone who needs to come in at what point, na tunafurahia leo hata mheshimiwa ameweza kuongea na koti moja, na pia tumepata shida za koti zingine Kirinyaga. Ni lazima tuangalie systems, ni either hawana manpower, hawana technology, hawana access roads, hawana even the property because kuna mobile courts. So every court iko na shida. Tuna deal na judiciary, tuna deal pia na judiciary ombudsman kama ni file, shida za mafile na maregistry. Togosuka motwe gwetania abanto chiribu ibere abo babwate ebinyinyi bienyamore okorwa ase ensemo ya Mathare county ya Nairobi nigo barachikoba bagokonyeka na omoroberi obwe clinic ekianyare koba egokorerwa amaonchoreria ase obwango iga egekorokwa ng'a AIDS Health Foundation ekio kerachikoba gekwenekia buna kianyare koba gegosira ababwatani ababwate ebinyinyi bia enyamoreo gwetera ase okoenana obobwenia nabo igo kobasira ase obogima bwabo bwa kera rituko koreng'ana nomoriki omonene bwa ewizara y'obocheno Harry Kimutai nigo atabire ng'a serikali ya Kenya nechikoba ekobwatera amo nebiombe buna ebio eriokoenekia buna amaigerio na obosemia igoro y'ebinyinyi bienyamoreo bianyare koba bigoikerana ase chinsemo ao ao. Foundation have programs for the youth that they will be engaging the youth so that they are able to counsel them. Support them at this particular time because they are the ones now who are most vulnerable. We are delighted today that we have reached a milestone of 15 years, but more importantly, we are delighted because of the number of lives that we have had an opportunity to impact positively. As healthcare workers, we've committed ourselves to ensure that we, we prevent an unnecessary suffering and premature death. We are putting programs for public education uh, just to ensure that uh, people are aware that um, uh, sexual uh, practices should be where people are of mature age and also where there is consent. And that is basically one of the areas. We've heard about other methods, including condoms. We have drugs um, for prevention of uh, HIV. Ase ensemo eria erengete chisemi magega y'ogochakigwa anene kw'omoroberio bw'echisukuru gose bw'amasomo ari a JSS gose Junior Secondary School. Bono nigo aborokia banyarete koba bagochaka emeremo ey'oborokia ase ensemo eye chisukuru banyarire koba bakobeka obwoba bwabo na koboria ekeombe keria kiokorika abarimu kia Teacher Service Commission kenyare koba gekobaenekeria anene emeremo yabo. Aya ngobwatekana nabarabwo gokora emeremo ase omwaka oyo mana gwikera boniga ekeombe ekio tikeranyara koba gekoro kinchirinde ng'a ngechikoba gekobarika banyara koba gosoa na babe ababwatani ase ekeombe ekio. Nonya nabo nigo batebire ebirero biabo korwa omwaka onyarete koba ogochaka tibiranyara koba bikoigigwa amo na eserekari anene esector eria ye chisemi ase boigo batebire ng'a omoroberio oyo nigo taranyara koba gogoikerana boikerano kobwatekana na amaganio aa ataranyara koba gagoikeranigwa ase chisukuru. The content that is in Form 1 and Form 2, the structure of the atom. How will that learner learn that without having the laboratory? There's no laboratory in primary school. Those are the simple things that we are asking. So our request to the government, please, let these teachers be confirmed. They have worked for a whole year voluntarily and telling them again to work under the same conditions as intern teachers. It is becoming hard for them. Bimono oroboti oru okorwa ase sector ye chisemi mwancho morigire noto goikera omwerio bwa mang'ana maya ase enchera goikeranu ensa eyemo ya bono botukong'ira ribageri gogwakera ng'a mbuya mono ase okoenekera kwanyara koba okobwatia amaya na boigemero beri ao imegetaseni kia Ndizi TV korende tingokora amaya yantararigereria gati y'ebirengererio bino imwanyare koba mogotoma koenekia buna nomore amo na intwe korwa chinsemo chiria chiase gotanya mache Peter Omari agoteba ng'a amaya ye niga gatochera ase enchera boikerano ebanisi mokwa korwa chinsemo chiria kia Keroka na boigo Peter Omari korwa chinsemo chia Nyamware ngati ya mashabiki aria agoteba nigo banyare koba bagweseme na kwemanya anene kobwatekana na amaya twanyare koba togokoretera ase enchera y'oboikeranu ngomerana tore amo naye chinsa isato echia arero botuka ase okomanya amo naye ande amange togende tokoba togokwariganeria korwa ase egetaseni geito kia Ndizi TV ng'akere ng'a mbuya mono gochia ase abariki baito bamang'ana amaya abagere tokoba bakoendekia ng'a bebusoire ase ebinyoro aa erinde banyare koba bakoyasangereria na koyareta twanyara koba tokoyasanga buna riboa erimo rionyara koba gakoenekia buna chibicha amo na eriogi chiagochera ase enchera y'oboikeranu gakorokwa Abigaili Nyanchama eriterane nkorokwa Josephat Amisi nakogana erio oborigereria obuya bw'emeroberi emegetaseni kia Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omogoko ekegeni keri moigo. Omorigereria bwe television ya Ndizi TV, omoroberio bwosi Urban Blaze, oyio ogochera kera rituko ria Jumatatu goika Ijuma, gochakera chinsa isano na isato goika chinsa ikomi, na Petra Mokeira na Miss F nigo gokoretera omoyega omonene kegima bw'ogokora omwaka naboigo gochenkera ebiegwa bi'abateria b'amatera y'abasae. Tunawakaribisha katika Gusii Urban Extravaganza. Leo tutakuwa rituko ria Jumamosi, Mosi. asa amagata amanene a Camel Park. The only 5-star hotel. Style in Kisii, imagine. Gusii Urban Extravaganza chitariki ibere chi'omotienyi 12 ase omobogani o Carmen Park. Abateri buna Zaro Classic, Van San, Omunyama, Malika Junior, Adidi Flavour, Smart Killer, Mosumari, Najboy Pen Killer, Oro Nyambobe, Gaza City, Okoa City, Teddy Brown, Man V Eriogo, Rapper Steve, Tiger Msanii, Jeff the Puja, na abande abange abwo bagenderete kwerikia mbaikere naroro na koreta omogoko gochakera chinsa isano na isato chia mogaso goika rigorobe. Bono aye buna omwanchi bw'abateri aba, naboigo omwanchi bw'omoroberio o Gusii Urban Blaze, twara etariki y'ogoikerana aroro, erio onyare kobasira. Chaka kogora etiketi yao bono, lipa na M-Pesa, till number, kianda, 51 mara kane, isano, eyemo. Gosoa kesimi ase chinamba echi, erio omanye amange. Ebesa y'ogosoera aroro ne chishilingi chimia ibere chioka. Gusii Urban Extravaganza na Gusii Urban Blaze, ekebembe ribori. Ekaunti ya Kisii mogachora etaya koba omogavana oino, na bono omogavana Paul Simba Arati Etaya amo nekaunti yonsi ya Kisii bakobarigania ase omoyega bw'ogoaka mbuya mono Thanks Giving Party Jumaine getariki 23 omotienyi 11 omwaka oyoiga o 2023 meyegeti kia Nyamache Stadium. Omogeni bw'esiko nomorai bw'obomo bwa Azimio One Kenya Omosike Raila Amolo Odinga. Nabarai bande be ching'encho chionsi ime ya Kenya, gose engima mbabororo, abanyangero bachire nkuma buna bono Prince Ida. Naboigo bonsi korwa ase orogongo rwa Gusii. Omoika bw'omotiki minto nechiponga pointi chi'omobere. Ejumaine iga etariki 23 omotienyi iga o 11 omwaka oyo iga, mwensi mwariganigwe. Omachoge bw'aborabu, omachoge chache, aye sauti mugirango, nyaribari. Kera oyomo nabwate obosibore bw'okwemanyia koreng'ana ne richiko. Na gekogera ase entunda ende ime egetaseni kia Ndizi TV tokobaretera emanye Jumatatu. Kera rituko ria Jumatatu ense eyemo naboigo chinsa isato. Ime ya emanye Jumatatu omwancho omorigia nigo togokoretera amanga yanyarire koba gagwateka ime na isiko y'orogongo rwa Gusii. Ntobe togogosangereria amange kobwaterana nabasaki baito anene chingaki echi iga abakenya bagendererete kwemurungania kobwatikana nogokong'a kw'obogima. Nonya nabo nigo oboteneneri bw'eserekari ya Kenya Kwanza bagendererete koba bakoboria abakenya banyare koba bagokanyeka chingaki bagendererete koba bakobeka emeroberio y'okoenekia buna obogima bwanyare koba bokoroba. Aya onsi nime y'emanye Jumatatu ekero boigo torabwaterane nere Joshua Uta ase ensemo y'ebimanyererio. Naboigo emanye chigosori nigo maranyare komokumerana amo nere Sultan Victor Obang'i anyare koba gatoerera amange ng'anyare koba gagwateka korwa aase ebitii biaito bie chigosori. Tomocha gosangana inche Evelyn Osero. Na inche Josphat Amisi. Ime ya Emanye Jumatatu. Inee omwanchi omorigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense? Ebesa yago neriyo rionde, nachi chikoretwa amo chionchorerigwa, erinde kwanyora keria otagete nere onyora keria atagete. Ebinto biria bikogera gwasigikia omotwe, nabio naintwe bitoboretie chitoro. Naki gekogera egetaseni kia Ndizi TV, naboigo nainche Frida Kerubo, twerure gokoretera omoroberio bw'ense y'obonchoreria ase togokomanyia naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania ne chishiringi chinde ase chinse chiri chia isiko. Buna bono ogokina kw'amagori y'ebinto ase chichiiro, okobora kw'endagera, obosombi, okobora kw'embura, na uchumi koirana nse ime y'ense ya Kenya. Nigo togochia gokomanyia ase omoroberio oyo iga naki amagori amanyia are ase chichiiro chiaito, ebinto ebiya biasoire ase chichiiro chiaito, naboigo togochia gotaarera chikaunti chionsi 42 ime y'ense yaito ya Kenya ase tokorigereria naki oboonchoreria bogendete gokorekana ase chichiiro aa. Ebi negati y'ebinto ebiria orachie kwemanyia na gokwanera ase omoroberio bw'ense y'oboonchoreria. Nigo togokomanyia ase chinse chiria chia isiko, naki bagendete gokora oboonchoreria bwabo, naboigo naki bakoenana ebinto korwa chinse chiria chia isiko na gotoikera gaiga ase ense yaito ya Kenya. Kera rituko ria Jumanne na Ijumaa gochakire chinsinyi chia mambia ime ya Ndizi TV, ense y'oboonchoreria. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV nigo togokoiraneria ng'a mbuya mono ase okogenderera gotorigereria na gotosira kera rituko ase emeroberio yaito yonsi chinsa 24. Bono onye kende giakorekanire ase ekenyoro kiao ekio otagete otomanyie ase obwango mono, abwo ndaisi beka enamba eye ase esimi yao, enoti isano na ibere, inya isato, isano nemo ibere, isato isano na isato, isano na ibere, eyemo. Erio toakere nabasaki baito baike asore na kobeka oroboti orwo ase embeo. Emesa y'amang'ana amayia ya Ndizi TV nere eyio kwabekire esimi yao ime. Ase egati yaito ntobwate abanto bare noborema, na abanto abwo mbabwate amagani abo, mbabwate ebiegwa, mbasomete, naboigo mbatagete amabaga ase emeremo na kobwatisigwa ase obogima bwa kera rituko. Inyora oborema igoro bore, inyora kerema nkeri gosekwa, inyora ekerema ngechichei. Nakio gekogera Ase omoroberio bw'oborema ase obogima, Jared Wilberforce nigo agokoretera ensemo eria otamanyeti igoro yabo. Torabe togwesemia, kwemanyia, na kwegokia ase amang'ana onsi pi aria arengete abanto baito abare noborema, aye kwarorire bagotenga. Kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso, nomoiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia botuko. Oborema ase obogima ime ya Ndizi TV. Omwancho omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV, mbuya mono ase okoira chinsa chiao na korigereria etelevishoni yao namba eyemo y'omonwa bw'ekegusii. Bono onye kobwate eng'ana ende yonsi y'okwemurungania gose okomenta, nabo ogotoikera ase ogotwakera esimi ase enamba enoti 52 4 5 1 2 3 5 3 52 1. Gose otorikere riuko rike ase email ya ndizitvnews@gmail.com. Boigo nabo ogotonyora ase emetandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News naboigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News. Nabo ogototarera ase chiabisi chiaito echio chire bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe ase ebara ekorwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Gusii Urban Best. Hey, Mr. DJ, play with me some reggaeton. Play with me some reggaeton. Omogaso oo bono tori gochia koba buna botambe. Omosayansi eye neyende. Oyo nomosayansi eye neyende. Nigo nde ime ya Gusii Urban Blaze hashtag ekebemberi. MC Migi make sure kwa watch show korkunga Gusii Urban Blaze Ogotoka Nyamira kebirigo notimogirango Nigokomerana na Petra Mokira ase chingero chi'abasae. Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Rukunga Faith Star nyagotebaga ng'a jirani ase omoroberi o Gusii Urban Blaze hashtag ase emitandao yonsi pi hashtag ekebemberi inyore omoroberi oyo iga nigo okoretwe na inche Petra Mukeira kera rituko ria Jumatatu goika Ijuma. Kuanzia saa nane hadi saa kumi Monday to Friday. Kere nkoboka mami naebweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche naende baka mami Aria agenderete ase emetandao, chingero chiya aria akorekanire, erio komanya omosao bono na komokinia kebirengererio ime ya Ndizi TV, Gusii Urban Blaze, omoroberio ogogoikia ebirengo binde. Hashtag ekebemberi. Nyabeta, kera rituko ri'ewiki korwa Jumatatu goika Ijumaa, chinsa ibere na enusu chia botuko, ime ya Ndizi TV. Gento tikeri ekiya ase ense eye buna komenya buya kebochenu. Naki gekogera egetaseni kia Ndizi TV togokoretera omoroberio bw'okomenya okuya. Bwebwo boiga totebe abanto abanene boka gose nonye monto onde bwensi nabo ago Nonye monto onde bwensi, nonye aye rero iga, oise konyora kwanyorire head injury, nabo okonyora ng'a eproblem eyio yagocheire. Ah, sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukuwa transmitted kutoka kwa, kwa mzazi ikienda kwa mtoto Kera rituko ria Ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere na enusu chia mogoroba, nosemigwe amange igoro y'obochenu bw'omobere oo. Ekorokwa breast cancer screening. Eyio nabo omonto atakeire bwekorera every month. Every month siku ya kumi after period. Obwoba ekero bokogochera tori konyara gokora emeremo yago, nabo naki naki gekogera togoteba bwabeire omochando gekogera ekero bwagocheire tori konyara gokora emeremo eria kwarenge gokora. Omwana ataraika emiaka etano omotabwati kende agwekorera ere bweka, nigo agokorerwa. So ebinto biria abareri ba omwana bakomokorera kare omoke, nabio bigo shape efuture ya omwana oyo gochia motwe. Okomenya okuya ki'obochenu, rituko ria Ijuma, chinsa ibere chia botuko, nomoiroro oye, rituko ria Jumatatu, chinsa isano na ibere na enusu chia mogaso, na Evelyn Osero. Inyora obochenu bw'omobere oo, nabwo obonda bwao. Mbuya mono mono mwanche omorero Ndizi TV ande onsi ase obeerane ne chingaki chiabene ngokwarigania ase omorero bw'omong'ana one oyo ogochakera rituko ria Jumatano gochakera ense eyemo na enusu mpaka chinsa isato na enusu ase kera rituko ria Jumatano ngokwarigania keganda gia ikomi. Kera omonto nabwate omogati, twechaya esegesege nokonya. Goika ofaete chinyomba chi'obonyansi, goika chinyomba chi'obonyansi nachi chiakoreta aibu eye omochie, bono nka make sure ng'a nachirusirie. Iga iga notokorete abageni ba kera engencho, batebe ng'aki bakinete emeremo ki bakorire, barigirie ebirogo, gose naende nki barenge tochia gokora gochia ase amatuko are bosio. It happened ng'a ng'umbu narenge, bagantomera etigiti inche go attend interview eyio. Inche naga naganchire gotiga gotoka nkaria ondo ng'a Ekerismasi. Omong'ina ominto natemete sana gotorenda oroche abanto saba abagima. Iga arenge gokora ebiasara bi'okoonia ebituma ne ching'ende. Omogano one kera rituko ria Jumatano ase eyemo nenusu y'amarogoba, nomoiroro oye rituko ria Aramisi chinsa isano nemo chia mogaso, na Brighton Makori. Nintwe twesomirie abwo buna toba omonto otagete ebinto gete ebinene, tanga ndiria atagete egento ekenene aria, tanga okorora tagocha koba omochungu. Ochakere bobasi, ogende bonchari. Ekaunti ya Kisii mogachora etaya koba omogavana oino. Na bono omogavana Paul Simba Arati Etaya amo nekaunti yonsi ya Kisii bakobarigania ase omoyega bw'ogoaka mbuya mono Thanks Giving Party Jumaine getariki 23 omotienyi 11 omwaka oyo iga o 2023 meyegeti kia Nyamache Stadium. Omogeni bw'esiko nomorai bw'obomo bwa Azimio One Kenya omosike Raila Amolo Odinga. Nabarai bande be ching'encho chionsi ime ya Kenya, gose engima mbabororo, abanyangero bachire nkuma buna bono Prince Ida. Naboigo bonsi korwa ase orogongo rwa Gusii. Omoika bw'omotiki minto nechiponga pointi chi'omobere. Ejumaine iga etariki 23 omotienyi oiga o 11 omwaka oyo iga, mwensi mwariganigwe. Omachoge bw'aborabu, omachoge chache, aye sauti mugirango, Nyaribari. Omogoko, ekegeni keria moigo. Omorigereria bwe television ya Ndizi TV, omoroberio Gusii Urban Blaze, oyio ogochera kera rituko ria Jumatatu goika Ijuma, gochakera chinsa isano na isato goika chinsa ikomi, na Petra Mokeira na Miss F nigo gokoretera omoyega omonene kegima bw'ogokora omwaka naboigo gochenkera ebiegwa bi'abateria b'amatera y'abasae. Tunawakaribisha katika Gusii Urban Extravaganza. Leo tutakuwa rituko ria Jumamosi ase amagacho amanene a Camel Park. The only five-star Hotel in Kisii, imagine. Gusii Urban Extravaganza chitariki ibere chi'omotienyi 12 ase omobogani o Carmen Park. Abateri buna Zaro Classic, Van San, Omunyama, Malika Junior, Adidi Flavor, Smart Killer, Musumari, Najboy Pen Killer, Oro Nyambobe, Gaza City, Okoa City, Teddy Brown, Man V Eriogo, Rapper Steve, Tiger Msanii, Jeff the Puja, na abande abange abwo bagenderete kwerikia mbaikerane aroro na koreta omogoko gochakera chinsa isano na isato chia mogaso goika rigorobe. Bono aye buna omwanchi bw'abateri aba, naboigo omwanchi bw'omoroberio o Gusii Urban Blaze, twara etariki y'ogoikerana aroro, erio onyare kobasira. Chaka kogora etiketi yao bono, lipa na M-Pesa, till number, kianda, isano nemo mara kane, isano, eyemo. Gosoa kesimi ase chinamba echi, erio omanye amange. Ebesa y'ogosoera aroro ne chishilingi chimia ibere chioka. Gusii Urban Extravaganza na Gusii Urban Blaze ekebembe ribori. Oboremi nobonda nomoroberio bw'ogwesemia na kwemanyia igoro y'oboremi bw'ekerero. Ase abaremi bonsi ime ye riroba ria Gusii nabeire ngobatebia ng'a oboremi nobonda, naboigo oboremi nesiro. Nabeire ngogotaria ime ye riroba ria Gusii twaumerana nabaremi ao ao ase togosangana gokwana amange. Obonda bw'ense ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao ao, gati y'ebimeri ebio nekawa, echae, gati y'ebinde ebinge. Emanyie oboremi bwa mogondo. Obotugi bw'etugo na tekinolojia y'ekerero eyio abaremi bande bagenderete gotumeka na kobaretera rigesa rinene. Na Mildred Momanyi. Igo mbwatie ime y'omoroberi bw'oboremi na obonda, oyio ogochera botambe rituko ria Chumaine ense emo nenusu goika chinsa ibere chi'amagoroba, ndoche gokoretera amang'ana amange igoro y'oboremi, naende nigo ngogotebia ng'a teganeirie otware oboremo obonene erinde onyare koba gogokora oboremi. Nabo ogotwara ekegingi egesinini, korende okore oboremi bosomete. Naende onye gotaete endagera eyio etioke buya, erinde eri naye oigwe obote bw'okoyeria endagera eyio, niganeti egetunguo. Kore para igo ochigwerete ng'a nyare boiyekire chinsaga. Oboremi nobonda, Jumanne, chinsa ibere chia botuko, nomoiroro oye, rituko ria Jumatano, chinsa isano nemo chia mogaso, na Mildred Momanyi. Naro, naro. Eproducer yane embwati twende mpaka ase omoremi mobori naki, naki akora amabere aya anyara koba gagwansa iga. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa n'ebigori bionsi. Kutana naye Pasta Murwabe Peter wa kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii anapoleta saa ya wokovu na uponyaji. Pata mahubiri ya kukata na shoka na yenye uwezo wa kiroho saa mbili asubuhi hadi saa nane mchana siku ya Jumamosi na saa mbili asubuhi hadi saa sita mchana siku ya Jumapili pale kanisani Gospel Embassy. Pata uponyaji wa hakika na ushindi mkubwa siku ya Jumamosi saa 8 mchana hadi saa kumi jioni na siku ya Jumatano saa tatu hadi saa saba mchana katika kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii. Mara ya tatu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba tusimame wote ili tukaweze kuomba, tufanye ibada kwa heshima. Ukiweza kunyosha mikono yako ni sawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya watu wako, kushukuru kwa neema na kwa upako, na pia nakushukuru kwa ajili ya vipawa ambavyo umetupea vya kuhudumia watoto wako. Naomba siku hii uonekane, sisi tusushwe, lakini uinuliwe. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Watu wote waseme amen, amen, amen. Tuketi tafadhali. Amen, amen. Abantu bande ese mwabatiga mbuya bare. Niseme hivi watu wa Mungu, kwanza ongera kwa kuelewa kwamba Yesu anaweza. Wapo watu wengi wana matatizo mengine makubwa kuliko yako, lakini bado wanahangaika kutafuta msaada mahali haupatikani. Daudi anasema nilitembea kwenye milima na maponde, lakini msaada wangu unatoka kwa Mungu. Inachukua hekima ya mbinguni kwa mtu kufika mahali anajua kwamba msaada wake utatoka mbinguni. Bwana asifiwe. Na leo ukiwa kwenye madhabahu hii, ninakuomba sana utegemee muujiza mkubwa kwa jina la Yesu Kristo. Machache tu. La kwanza ambalo nataka ulifahamu, la kwanza ambalo nataka ulifahamu ni kwamba kuna Mungu. Unaweza kuwa umeketi hapa, swali la kwanza unajiuliza, Nyasaye yonakaro? Nataka uelewe kwamba kuna Mungu, na kama unapenda huyo mtu amekaa karibu na wewe, mwambie tu aye baba, kuna Mungu. Usiambie mzee ati aye baba naye kwara ning'ogotebia aye baba mwambie kuna Mungu. Na mnajua nyumba kama hizi zinaitwa nyumba za Mungu. Yesu alisema nyumba ya baba yangu itakuwa ni nyumba ya maombi. Kwa hiyo tumekuja kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nataka mwelewe ni kwamba kuna Mungu, kwa sababu ni hasara utafute kitu kutoka kwa mtu ambaye haujajua kama yuko ama hayuko. Biblia ukiandika hapo kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6 inasema kila mtu anayekwenda kwa Mungu Lazima kwanza aamini kwamba Mungu yuko. Onde bwensi okorigia Nyasae, ritang'ani aramanye ng'a Nyasae naro. Ntagete nkerorere baka baka nkerore esore. Nyasae naro. Hata kama mambo hayajakuendea vizuri, Mungu yuko. Nonya abana bakure bwogo baerire, Mungu yuko. Nonya chimbera chibuchete bwogo, Mungu yuko. Swali watu wanauliza kama, kama familia yetu mahali watu wamekufa wengi, wanauliza gaki Nyasaye ng'aikwa ng'aikwarenge noare na mundige na maisha yero noare. Ambia neiba, Mungu yuko. Hata kama haujapata kazi, Mungu yuko. Hata kama uko kwa ndoa yako leo, Mungu yuko. Hata kama biashara ulifunga, Mungu yuko. Swali watu wanauliza sana ni ng'ai Nyasaye akobera noare igoro onde naro obwate ripoti enyia ng'a Nyasaye nang'anyete ososerigwe buna omong'ina okabere ambia neighbor Mungu yuko. Haleluya! Na Biblia inasema kila anayekwenda kwake, number one, aamini kwamba Mungu yuko. Leo uko hapa kupokea kitu kutoka kwa Mungu, lakini kimsingi lazima kwanza uamini kwamba yuko. Number two, ujue hakuna kinachomshinda, hakuna. Wakati mke wa Ibrahimu alicheka, Mungu alimuuliza Ibrahimu, muulize mkeo gentongere gensinyete. Na mimi nataka uulize neighbor hapo, muulize tu, umewahi sikia ripoti mahali alishindwa? Kama umeketi hapa na unafikiria atashindwa, afadhali usimame uende tu. Lazima atafanya kitu. Ukiona hajafanya, shida haiko kwake, iko hapa hapo mahali wewe uko. Ukiona ulikuwa mgonjwa na hujaponya kwenye madhabahu hii, shida sio mbinguni, iko tu around your life. Ase narotara tune ndabere nibanga kana go tune te basa go etabosa. Haleluya. Embura eratwa oweke ebibare na erichi mbora nabe goichora onye gotagete amache aichore ebibe igo ogochikania erichi tubwe ericha rende okonyeke. Haleluya. Namba 2, anaweza kila kitu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 1:37 hakuna kinachomshinda. Very important. Hakuna. Hakuna. Hayo ni mambo muhimu sana kwa kila muumini, anafaa kuyaelewa. Number 3, Mungu hufanya mambo yote kwa imani. That's number 3, very important. Ukiona Mungu amefanya kitu miongoni mwa watu, hapo kulikuwa na imani. Mahali hakuna imani, yeye huwa hafanyi. Na mahali kuna imani, hata bila kuombwa huwa hanafanya. Biblia kitabu cha Marko 9 mstari wa 23 inasema ukiwa na imani mambo yote yanawezekana. With faith all things are possible. Number 4, watu wote ambao wanampenda Mungu na wanafuata Injili wanapokea mambo matatu, baraka tatu ya kumpenda Yesu. Tatu ngapi? Andika tu hapa namba 4, baraka tatu ya kumpenda Yesu. Baraka tatu isato chioka baba totaka ebinge. Ngapi? Tatu. Ya kwanza uzima wa milele. Eternal life. Hapo namba 4 utaandika A, eternal life. Ya pili afya nzuri, na ya tatu utajiri wa kifedha. Halo. Kwa hiyo ukiona umempokea Yesu na hayo mambo matatu haujayapata, unahitaji ufahamu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Enga buna ekero okoiborwa efamiri gete nomate ebinto oko bire haki yako obokima eh. Onye kore akamura oboremo amasomo kere moborete yokoira esukuru nabo gwaka eriogi nabo okomosona nonye ase eserikali naye nabo akobwata. Kwa hiyo kuna haki. Wangapi mnampenda Yesu hapa? Timbori ebinto bitaiyo. Halo? Shida ya watu wengi wanaompenda Yesu ni kwamba wanatembea bila Obunge ufahamu. bwe constituency ya South Mugirango Silvanus Osoro Nabaisa gotwara oboremo esikimu onye tomanyeti nabo agokwa omonto omong'ao agire apo. Ebinto nebinge sana abanto ba Nyasaye baire lakini mbabimanyeti. Halo? Kanisa nokwenda tumwaka chingo bimoirana mwasundoka. Oro mogo. Mambo mangapi nimesema? Matatu. La kwanza uzima wa milele, la pili afya nzuri, la tatu utajiri. Kitabu ni cha Marko 10:29 na barua ya tatu ya Yohana 1 mstari wa 2. Kwa hiyo pointi ya 4, hivyo ndivyo vitabu utakwenda usome, ni haki yako. Na utaongeza kitabu cha Kutoka 23 mstari wake wa 25. Omenta abwo okong'anya 23 verse 25. Ukipenda unaweza ongeza Zaburi 103. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Marko inasemaje? Inasema yeyote ambaye ameacha vyote kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili atapata mara 100 sasa na kwa wakati ujao uzima wa milele. Yohana hiyo inasemaje? Inasema, wapendwa, ninawaandikia ili muweze kuendelea katika mambo yote na muwe na afya nzuri vile mioyo yenu ilivyo sawa. Kitabu cha Kutoka 23:25 inasemaje? Bwana Mungu wenu atayaondoa magonjwa miongoni mwenu na atawasaidia muishi miaka yenu yote. In a few minutes from now, unaona ninaongea, unaona nikiongea unafikiria ninaongea hivi kikawaida. Kwa ulimwengu wa kiroho hii inaenda kama ni mawe yanaanguka, ni kama mapombo. Bono tinkobogereraga, nimache ase emeremo ere emenene. Egento ekenene gwacha, obwene oge, omwana otana konyora, ogende obe morito. Gose bono, ebiasara konye biarogiru biboke, enyomba konye yakwamire egende. Bono, goika nkoe e background ne formula. Halo? Ama ninafanya vibaya kukupatia biblical formula? Sasa, hiyo ni namba 4 tumemalizia hapa. Sasa shida yetu inatokea wapi? Shetani, kuna barabara shetani huwa anatumia kwenda kutafuta mtu. Hiyo barabara inaitwa uchinga. Ngakiegoro kwa. Ya, hiyo barabara ya shetani ndio nataka tufunge leo. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 8:32, mtajua ukweli na ukweli utawatia huru. Lakini inasema kwenye Hosea 4 mstari wa 6, inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa ufahamu. Kukosa ufahamu na uchinga kuna tofauti? Hiyo barabara ndio tutafunga. Abane ni mate mwe mwe beke rame lakini njeta kitenye tagore. Aje njera mondi gereti. Eh? Halo? Wangapi tunakubaliana hiyo barabara tuipomoe leo? Yaani ile mstari mnainua mikono nafikiria ni max mnaniongezea. Wangapi mko serious kutoka kwa mioyo kwamba hiyo barabara tunaipomoa kwa jina la Yesu? Asante. Eh, rende gakimbuya mwakora mwache. Bono mwachenjire. Gwakoragwo nere omochumbe bwe Egento constituency ya South ngorigiusiga bwe kitu kimenoweka hapa Kisii ni Costa omokonyi kutafuta watu ambao just pay a courtesy tutashirikiana call to our kwa kutumia mamlaka ya Excellency neno kubomoa barabara ya shetani. Our Biblia county's inasemaje? Kitabu development cha Yeremia program 1 mstari wa 10 inasema leo nawapa mamlaka ya kupomoa. Wacha niwasomee hiyo peke yake, muone kazi tutafanya hapa leo. Goika totagore ebirecha ebio birecha mbi gogotara kila botuko nakorera kila botuko bogokima mbi byang'ae byatama byagotime botuko. Hapana, tutapiga. Yeremia 1 mstari wa 10. Sikia, inasema tazama leo nimekuweka juu ya mataifa na farume ili kung'oa na kupomoa. Sema kung'oa na kupomoa, kuharibu na kuangamiza, alafu uchenge na kupanda. Si unasikia? Nimekuweka leo juu ya mataifa na farume ili ung'oe na upomoe, uharibu na uangamize. Kwa hiyo tukiharibu kitu hapa jua tutaangamiza. Haleluya! Uangamize na pia uchenge na upande. Kwa hiyo tutachenga kinachostahili na tutapanda kinachostahili, lakini tutaharibu, tutang'oa, tutapomoa, tutaangamiza ile haitakiwi kwa jina la Yesu. Haleluya! Unajua Mungu ametubariki na baraka zote ndani ya Kristo Yesu, lakini shida kubwa, shetani anaangalia mahali hatujui, analeta kule kutojua kwetu, ana take advantage, alafu anaangamiza. Ukiangalia shetani anapingana na mambo mawili tu, afya ya watoto wa Mungu na mafanikio ya watoto wa Mungu. Hapigani na kitu kingine, maana uzima wa milele hata uchukua. Ndio maana wengine mnajitia moyo na nje ninjandika gicha nyoro mwaka na kale. Kandi ugoja utarachi no banyora tori kora saga bagokumi. Bono utaki ningo wagosomeria abana ingo endore igoro twaitabire. Ningo gwaka na rent yaro. Igoro aya ngo endore. Alafu insango waka na rent. Yesu. Ende yobwate ngangie kodi. Saturday kuna pastor rafiki yangu alikuwa ameenda fasting. Alikuwa karibu kuangamia. Nikamuuliza nani alikuambia uende? Ati nilifikiria. Nikamwambia toka hapa mara moja utafute kitu weka kwa tumbo. Ngoko tinde katore koko fast. Oboliri nege ntekebe. Ende ye buno ye bwatega. Teriko libuku. Hiyo tumbo unakula nga Bible. Endagera. Acha kuniangalia vibaya. Nawaambia ukweli. Kabla ufike mbinguni hiyo ambayo unasema, hapa utakula. Watoto wataenda shule. Ndoa lazima ikae. Hiyo stress inakula tumbo, lazima ipone. Ndio maana Mungu aliweka uponyaji, maana alijua hapa katikati kupitia kwa upumbavu tunaweza kuangamizwa, akaweka gift. Can you imagine? Gift za Holy Spirit ni 9 peke yake, lakini kuna moja ambayo ni ya garage. Unajua garage ni marekebisho. Inaitwa the gift of healing. Ndio hiyo nilipewa, lakini unakulia ane garage tole. Gift of healing. Can you imagine? A gift ziko ngapi? 9. Ile ukisoma kwa Wakorintho wa kwanza 12 na 14. Siko 9. Kuna ya kuongea kwa ndimi, kuna ya kufafanua zile ndimi, kuna ya administration, kuna gift kama 2 kwa Bible za Holy Spirit, na kazi yake yote ni kurudisha watu to normal. Moja inaitwa the gift of performing miracles, nyingine inaitwa the gift of healing. Ujue Mungu hataki muue, lakini anajua kuna uwezekano utaugua. Akatuweka hapa ndio ase shetani togosangia kubandire. Twakongonda iga. Kwa na kikembe geta na kikiande tambanda bandu ro muntu gitobwate maleri nyerusio gochora gochora. Na hiyo story mnaiangalia especially hawa ya mbere ga abantu bamba gogete. You know. Ma- Hata sisi wachungaji tunaonaga mahali watu wako na interest. Inaki inwe mokorete iga? Gose smile yaino ere bo? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna hiyo gifti ndio nimewaletea hapa itumike kurudisha maisha yako back to normal. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani anapokuja kwa maisha ya mtu anakuja kupiga mtu sehemu mbili peke yake. Sehemu ya kwanza afya, sehemu ya pili utajiri. Hiyo tu. Akiona hata wachawi hawa wachawi wake wakiona hata umeweka matofali chini, hapo ndio uchawi unaanzia. Unakuwa promoted na ile kitu mnaita kwa Kikisii enda mwamu. Abana ba mtoto wako akikuja nyumbani na gari wanaitana, lakini akikuja kwa mguu wanasema tu ah, ino mwishi mruabe. Wacha uonekane nyumbani na gari, wanaulizana ni yaje gusigasabite ikubona igasi yakoreki unokori gasi manyanga watura shetani. Any spiritual promotion, baraka yoyote utakuwa nayo itamwalika shetani. Ni kama kuombea shetani kali bunokwaje nyumba ya mabati kwa ruru bunyansi watabiri shetani bunoko wole suti engiya anything good unamwalika, lakini Mungu anataka utachirike, kwa sababu anasema baraka yake inapokuja kwa mtu inamtajirisha na aiongezi machungu. Kwa hiyo hiyo ni kitabu cha Methali 10 mstari wa 22, nasema baraka ya Mungu utajirisha na aiongezi machungu. Kwa hiyo ukiona machungu juu ya baraka, ujue sio Mungu, ujue mwenyewe ni shetani. Ng'aki bono mwaba Proverbs wa Methali nocho ikere ebibungo murambwate embura no aerika ocho ocho tubora onyare. Praise God. Mchue Biblia. Mimi nimesurvive kwa hiyo Biblia miaka yangu yote, nimesurvive kwa ufahamu wa Biblia, maana ukweli unakutia huru. Haleluya. Nilikuwa nimemwelezea mtu mwingine jana kwamba huu ni mwaka wa 24 sijaona cha ugonjwa. Halo. Kuna mtu mwingine nimekutana naye siku nyingine akaniuliza, nikamwambia naitwa Pastor Mruabe. Oh, ainu mwana Pastor Mruabe. Kamwambia hapana, hakujawahi kuwa na Pastor Mruabe mwingine, ni mimi peke yangu. Ai, Mruabe na haratu akaigure mwaka elfu mbili na tano. Wewe si mtoto wake, nikamwambia inje mwaka igure. Na nabonga nabona na arenge. Anya wakaigure Mruabe ko 1999 2000 ninje. Lakini ko chenjinde. Nabongire tikiri. Nande nitakitemba tambokerie. Hakuna kuzeeka, hakuna kuugua, hakuna kuwa na uma ate njira yo kubatambokeria. Eki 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 nkobana kieki. Ebibunge ebi na bingoli. Mwe Yesu atatanga ki man cannot be alive by bread alone, but by every word that proceeded from the mouth of God. Hallelujah. Hapa ndio kuna nguvu kamili. Ayo, najua Mungu anatupenda. Ingekuwa anataka kutupatia vitabu vingi angetupea, lakini alitupea kimoja kinaitwa Bible. Sema Bible. Ambia neighbor Bible inatosha. Unaona hata hii pesa mnatoanga kwa kuombewa ni kwa sababu hamjui Bible. Ungejua Bible hauwezi kupatia mtu pesa akuombe. Na shida ya ujinga shida ya ujinga hauna majibu ya kudumu. Wajinga ndio waliwao. Machi ni mtu akwambie umpatie pesa akuombe. Na huku si mnapeananga? Eh? Kurachandika muli. Shida au umepewa kitabu lakini haujui. Hicho kitabu ndio ramani ya maisha. Mimi kilichonisaidia miaka 25 iliyopita ni hicho kitabu. Nikapewa ufahamu na ufunuo. Mimi nilikuja kuelewa mama. Anapa pasa bari mokora ya besa papa sabere. Konyo mo basta korengane nchara abwate. Tari korengane kyote kete. Ebintu byonsi byote kete kurusi Nyasaye free. Teba free. Free. Unamweka rasta free. Kuna pastor mmoja alikuja hapa akani advise ati ay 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 watu wamekaa hapa. Akasema 1 2 3 200 times 1000. Mogaka gaga ogosoka na elfu mia mbili clean clean money. Inche tintageti clean money, igo ntagete mbe clean. I don't need clean money. I want to be clean. Clean money ng'ai nkoira ki? Inche mo inde cleaned. Yes, I want to be cleansed. I don't want to your money. Because the Bible says, Biblia inasema watu wa kuombewa wasitoe pesa. Mathayo kumi mstari wa nane. It's in the Bible. Inasema wagonjwa muwaponye, walio na ukoma muwatakaze, wafu muwafufue, walio na pepo muwakomboe. Mmepewa bure, nanyi mupeane bure. Bure ni renga nkorora bono omanye komba gekeri mia tano gocha genda ari korenga okotana kori obeka beke monu inche nimbwate ebinto nkori tayari niko sawa mimi niko sawa siwezi kufanya chochote ambacho hakiko kwa bible siwezi please mconcentrate kwa kujua bible The, I'm telling you the truth you can't even be sick hata ajali hata gari ineturunga na mara baire hautaumia I am, I mean, I'm telling you what I know. We, unaweza ukaniamini kwa sababu kwa hii miaka yote nimehubiri na kuelezea kitu ninajua. Hayo mambo yote tumepitia. Ayu andospi. Kwa ndisa bangina bali bago saba tuachire. Emesuma twagorire. Ebitambaa yero twagorire. Eh? Musibi gwa magoro ne chumbi twagorire na tochigota chomusira. Bono to bono twa e process yarire. Bono inchu tokore yebuku. Hakuna mtu anakuhukumu. Hakuna mtu anakuhukumu. Biblia inasema nyakati za ubumbavu Mungu anajifanya aoni. Matendo ya Mitume 17:31 na 30. Mungu anajifanya aoni, lakini anataka ujue ukweli, na ule ukweli utakutia huru. Bintu ne binge tu atebi kukatika birega. Anaye bono maete kochandegete nochandegete. Onye gogosaa manyinga omonto ogotebire ng'ose konywa echumbi embariri nabo ogotiga no batugwang'otera. I mean, hii dunia. Lakini rende, once you know the way of the Lord, follow that way. Follow that way. You will keep young, you will have the money. Now, shetani anaataki hizo vitu. Afya na utajiri. Kwa sababu hawezi kuataki uzima wa milele. Ndio unakuta watu wanampenda Yesu lakini hawana pesa. Watu wanampenda Yesu lakini wanalia magonjwa. Wanampenda Yesu lakini wana, wanaishi kwa hali mbaya sana, lakini si ati wamemchukia Yesu. Kuomba wanaomba, lakini hawajui kama Yesu anasikia ama asikii. Nataka nikwambie, huwa anasikia eh? na mjue hii ngorase kimole. Mimi hata wakati watu wanaomba tukiwa wawili ama watatu, huwa ninacheka. Kuna wengine wanaambianga Yesu vitu hawezi kufanya. Wewe mwenyewe unajua hata ukiomba hawezi kusikia, alafu unamwambia I want us to asabiri aberi boy limo nje toko bwa masabana na yao wes kia tingo manye tina kioko bwa masabana na yao njaya nengo so e room nasie kwa sababu ninajua Mungu asikii kila mao. Yes, maombi ya mwenye dhambi ni kere na maombi ya mwenye haki yana nguvu na yanafanya makuu. Yakobo 5:16. Na anasema huu ndio ujasiri tulio nao kwa kumchia Mungu, kwamba tunapoomba chochote sawasawa na mapenzi yake yeye hutusikia. Yohana wa kwanza 5:14. Huu ndio ujasiri tulio nao. Unapoomba sawa sawa na mapenzi yake yeye anakusikia. Na inasema kama twajua ametusikia, pia tumejua ametenda. Hiyo ni Yohana wa kwanza 5:14. Amang'ana yogotoleka tigara ba personal atara utara extend. It must be you. Si unajijua? Najua mimi kama mchungaji wewe ukiniona unaweza kupretend, pastor man of God, praise God. Akiwaachile mwana. Lakini a few minutes bunokwira na chinyomba ya. Si mnajua Biblia inasema wakati mumeokoka hata midomo yenu isiongee vibaya. Sinasema hivyo Waefeso 4:29 inasema mule ndeme ni yote kuwa namabe. Makini sasa tumekuombea shetani ameenda. Utarachino ika abu abu already SSC miyoka kwa gaine reili. Umeshadanganya. Omogaka oo sahii umesima simu atakupigia eh ng'ai ore nakorigirie iga yaani timanyeti esimi eye yerimeti naye kwarimeti ekerimi saa ngapi saa ngapi timanyeti esimi yane ntoki aye eria ere eswiti ogocha kongorera eyende nego ng'ai kware manya narenge are nonya narenge nsa nsa aa obisi ya gavana igo nkwaete oo naki ntakorora obisi ya gavana gwakabeire. Igo bono inche gavana. Aha bono ofisi ya gavana ore. Ambia neighbor wacha uongo. Tembea kwa ukweli. Ndio utalinda muujiza. Usifikiri, usifikiri miujiza inalindwa bwana. Miujiza inalindwa. Haleluya. Kwa kumalizia, shetani anatafuta mambo ngapi? Mawili. Afya na utajiri. Na anatumia njia gani? Anatumia njia tatu. Njia ya kwanza anatumia maroho. Njia ya pili maroho spirits. He uses evil spirits to attack you. Number 2 anatumia ndoto mbaya. And number 3 anatumia wanadamu, we call them agents, kama wachawi, waganga na abanyandamwamu ebimonto buna ebi moimaete ebi bigotumeka momenyete komo. Kutana naye Pasta Murwabe Peter wa kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii anapoleta saa ya wokovu na uponyaji. Pata mahubiri ya kukata na shoka na yenye uwezo wa kiroho saa 2 asubuhi hadi saa 8 mchana siku ya Jumamosi na saa 2 asubuhi hadi saa 6 mchana siku ya Jumapili pale kanisani Gospel Embassy. Pata uponyaji wa hakika na ushindi mkubwa siku ya Jumamosi saa 8 mchana hadi saa 10 jioni na siku ya Jumatano saa 3 hadi saa 7 mchana katika kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omogoko ekegeni keri moigo. Omorigereria bwe television ya Ndizi TV, omoroberio bw'Gusii Urban Blaze, oyio ogochera kera rituko ria Jumatatu goika Ijuma, gochakera chinsa isano na isato goika chinsa ikomi, na Petra Mokeira na Miss F nigo gokoretera omoyega omonene kegima bw'ogokora omwaka naboigo gochenkera ebiegwa bi'abateria b'amatera y'abasae. Tunawakaribisha katika Gusii Urban Extravaganza. Leo tutakuwa rituko ria Jumamosi ase amagacho amanene a Carmen Park. The only five-star Hotel in Kisii, imagine. Gusii Urban Extravaganza chitariki ibere chi'omotienyi ikomi na kabere ase omobogani o Carmen Park. Abateri buna Zaro Classic, Van San, Omunyama, Malika Junior, Adidi Flavor, Smart Killer, Musumari.